Kini cubo Apai kaji nan den tu, jan malam patak sancorak. Mano indak bia apa den bagai pungguang ni. Cubo lu, Dot. Qul huwallah. Mangaji tu baco bismillah dulu ko, Dot. Baco bismillahirrahmanirrahim dulu ko nan katuju dah. Baco bismillah dulu nyo lah. Ndak lansuang sakali lah. Lah bigai, indak jo ngarati dia lah. Bilo dikecek ka, sabalun mangaji tu baco bismillah dulu ko, Dot. Baco bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ko ndak lansuang se mangaji sinde. Bilo lah kacadiang lah badan lah babaun tanah. Lah diikuik malaikat maut Sukarjo ko lah nyo. Tingga manunggu ari soalnyo, ndak ji pandai mangaji lai. La ilah tu ketek. Kamas lah pai ketek. Disuruah mangaji di mande. Pai malala Karjo. Pai mancilok saus surang lah, mancilok jambu urang lah Karjo surang. La ilaha illallah Karjo. Ko bi galak-galak, anak bi galak, labiah pandai mangaji. Bi galak-galak siko. Mangaji ndak bi pandai. Labiah gaek. La ilaha illallah. Tawasuik berak anda dang sasek anda andai dia dang surang. Cubo ngaji, Dot. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallah, pakai ha, pakai ha. Qul huwallahu ahad, pakai ha, qul huwallahu ahad. Ndak qul huwa, qul huwa, qul huwa lah, qul huwallahu ahad. Lah jaleh rang tu. Pakai ha, cubo ulang lek, cubo ulang lek. Ah, ulang lek. Qul huwallahu ahad. Pakai ha, pakai ha nangek, pakai ha. Qul huwallahu ahad. Qul huwallah. Ha, ha, labiah ha dah. Qul huwallahu ahad. La ilaha illallah, kajadian anggo ga. La ilaha illallah. Pakai ha, jarak qul huwa, qul huwa, qul huwallahu ahad. Nah, lah cuy, Bapak. Sakik nah. La ilaha pakai ha. Yo, pakai ha dangan den tu mangecek. Pakai ha, qul huwallahu ahad. Allahu samad, lam yalid walam yulad. La ilaha illallah, palasi, setan ah. Lai babaun tanah, ndak jo pandai mangaji. Dulu waktu ketek urang suruah ka surau, malala karajo, duduak di pos rondo. Kalau marokok, mangopi, ko labiah gaek baru bi takana dah. Lah diikuik malaikat mauik ang ko sasurang lah jaleh dah. Sasek andai-andai dah, la ilaha illallah, sakik jantuang dah agung ah. Bilo lah ang kacadiak ko kah. Lai baru sakik, Pak, sakik. Lai tong sakik kanai lambuik. La ilaha illallah. Kini ko, wang ko sadoi pulang. Mambuah ka dalam parigi mandi tu lah sakali yo. Jan baliak-baliak jo ang kori, baliak ang ka sabalun pandai mangaji, lun buliah baliak kori lah. Den dabiah ang tibo siko. Yo sakik, Mak, yo, Pak. Assalamualaikum, Pak. Sakik, Pak. La ilaha illallah.